Je veux vous parler d'elle, de celle qui m'est essentielle. De ce don que je n'attendais plus, de ce cadeau du ciel. De celle qui m'a fait franchir tant de paliers, sauter tant de barrières. De celle que j'ai attendue longtemps quand je regarde un peu en arrière. De celle qui fait la différence. Oui, d'elle, allez, je me lance. Elle est souvent celle qui me pousse à quitter ma solitude. La pigouille qui m'empêche de m'enliser dans mes habitudes. Mon sapin de Noël, ma guirlande de lumière, ma plénitude. Je lui dois tant que je lui dois d'exprimer ma gratitude. Mais lorsqu'elle se métamorphose, elle devient cet autre obscur qui me possède. Elle me coupe l'appétit avec le futur qu'elle me prédit. Mes potes m'avaient prévenu, ouais, mes potes me l'avaient dit. Relation étrange à force, la complicité a dû se barrer. On n'arrive plus à se parler, on n'arrive plus à se marrer. On s'écrit pas non plus, non, on fait pas dans l'épistolaire, mais plutôt dans le conflit qui fait qu'on se déchire et puis stolaire. On se traîne des rancœurs pestilentielles, des non-dits assassins. On se maintient dans une sorte d'équilibre pas sain. Elle me retourne le cerveau, m'invite sans cesse à faire le beau. À l'image d'une cigarette, on se consume. La suite est confuse, on se fait croire qu'on s'aime alors qu'on s'est consuse. Elle dit que c'est la rançon du bonheur. Putain, si seulement c'était vrai. Elle me fait sans cesse croire qu'est venue mon heure. Mais c'est faux et elle fait exprès. De l'exaltation au calme, de l'extrême passion au drame. Elle n'est qu'ambivalence, ma compagne, ma femme, madame l'impertinence. Madame l'impertinence, parfois fuit, parfois aimée, parfois surcotée, elle change la donne, mais dure de vivre à ses côtés.